Cuando vas a la escuela, mujeres. ¡Oh no! ¡Falta 1 hora para la escuela! ¡Debo alistarme! Hombres. 5 minutos más. Ok, ¿qué ropa me pongo? ¡Ay Dios, no sé! ¡Me probaré todas! ¡Lo he decidido! ¡Usaré esta camisa! ¡Ahora voy a maquillarme! ¡No puede ser! ¡Soñé con mi tío! Ok, vamos a echar un poco de esto y esto y esto y esto y listo. ¡Estoy preciosa! ¡Este día va a ser muy bonito! Mira, bello durmiente, el autobús está afuera. ¡Ay mamá, pero está lloviendo! Y aquí va a llover unos chanclazos y no te... Amiga, el circo está para allá.